Rumah Panjai Kitai. Ya tabi bala mayuh kaban belayan enggau semua raban ruai rumah panjai kitai tu. Aku meda nya pintu kitai diatu nya nyau ngelui ari 40 panjai rumah tu tu beketu neh. Lalu aku arap ka bala kitai tadi begulai badas badas begulai manah manah ba ruai rumah panjai kitai tu ari gempung Cikgu Mat Lala. Ya. Nyadi kitai bukai tu tadi nya lebih agi aku tu ti aku kiya ke nemuai diri aku ngusung bala kita rindu berandau enggau kita. Ya. Jalai kita nya mih sigi dikarap ka aku nya ngerengkun ke rumah panjai tu awak ke iya nya enda teberumpang enda pelintang enda rebah enda patah ngenan ke iya belama. Tau jalai nya meh sampi aku ngagai kita mayuh lalu arap ka Raja Kijang ari Tuchong Bukit Batu nyin ke benama agi ingat kita nama iya. Manah endar nama iya nya. Au tau dangkat ka kita, kita ke bisi anak lelaki. Iya nya aki leligong ngelambung bukit uhh aya bujang tuai apai kijang langit. Ni nama nya deh uchu iya deh iya ke meri lansam enggau julan nya ati iya ke dempa seduai deh. Bisi nama iya aku enda ingat ne ila kitai nyebut da baru bisi kena pansa kitai. Iya diatu kitai mupuk ninga ke tusun 45. Tau. Nyadi ba tusun ti ke 44 dia kitai ninga lansam tu tadi ada beguai guai niki sadau napat kambai ajulan. Kenang sigi udah memelan nganti iya gali delunti tikai bemban. Anyam indu beketan datai ari ulu sibau renjan. Ka bebuah naka manah-manah ngambi bungai daun rejang nyeripan tumbuh dedan perawan lintang. Au sigi udah lama meh endu julan tadi peruji ati tangkai mengina enggi iya. Gali delunti tikai anyam mesapar lima. Anyam indu ketan datai ari emperan sabung lempa bebuah umba pemanah manah ngambi gambar jelu gajah duduk betunga ngemata ke senaya bulan terang. Nih. Aaa lebuh iya datai ba peninduk amai iya julan nyuai. Dia iya meda julan tak enda ke kebut enda beringgut. Tak gali singit orang indu weh. Baka labit madu renyuan. Ada gali ngerusuk malai tebuk papan suran. Lansam pan lalu mansa belubah lubah ngagai julan. Datai semak julan dia iya lalu negu siku nya. Ba tandan bau. Nyau ka baka ulah uhh lansam siku nyin ga lebuh iya ke tundi amai iya empulo. Ingat kita ba cherita empulo nyin baka nya ga orang indu nya tadi beduan iya deh ngaga diri baka kena nemu meh nya. Au melakang ke iya singit nya tadi. Juran. Juran, tinduk nuan. Ku tanya Lansam weh. Ka rapas-rapas ga jaku tudah tuai. Laban sigi enda kala ngayap ngagai orang indu iya nya dah. Umur agi biak baru ngangkat kediri bujang. Iya ke niki ke sadau nya tadi betemu enggau Juran kira ka. Ngayap meh nya laban seduai aja ke dia. Nya alai ku jerita Julan tu endang nemu penatai Lansam tang orang indu nya ngaga diri enda nemu. Iya. Pia mega Julan tu malu meh iya laban nya meh keterubah iya digusung lelaki kediri bansa nya. Nya alai Julan mega kurang lebih umur seduai iya enda jauh. Setaun dua taun kini takah au sebuti ka biak mimit ga Julan tu ari lansam ku jerita weh. Nya alai laban ka sama agi biak lalu bedau tentu nemu utai ka nyengala deka randau ka deh. Biak seduai sama enda nemu kuing utai ke disebut. Uhh Nuan nya Sam. Au aku meto iga nuan jampat enda tinduk deh. Eeh baru bengal ga pendiang ku tadai Sam. Meda nuan nya lama amat lalu enda niki kitu. Dia aku nyalu ninduk kediri laban mata aku sigi nyukat tinduk. Tambah mega ku nya ngumbai nuan tanda ingat ka aku agi engka nuan ti nyau lekat ba bala orang ke meri nuan ngirup deruai tadi da. Pia ku rindu ai nih dinga deh penyampat penemu rindu. Nadai tau meda utai limpang limpang mimin oh rindu ai. Nama nya udah reti iya. Au. Nyadi taja pan umur agi biak tang tudah lansam endang nemu reti jaku julan nya tadi. Ada ka ga gining nama tudah lansam ninga jaku rindu. Minta ampun aku julan ti aku nginyu lama enda niki kitu. Enda nyamai ga aku tak ngerari kediri ari sida lebuh sida ke meri ku ngirup. Ila deka mayar sumbung ga aku. Enda aku enda ingat ke nuan deh. Lama lama pan aku meh datai kitu ke. Pia ku Lansam tadi nelai julan nya. Manah meh Lansam ti nuan amat ingat ke jaku aku. Pia ku Julan weh. Neh kati ku aku nemu enda ingat ke nuan deh Julan. Antu ku nyabung tuai jadi. Aku enda berani ngelanggar jaku antu. Anang ka sumpah antu ba tua nya sigi udah chukup dah. Bayak kini kati panjuran aku sigi enda mudah ninggal ke nuan. Pia ko Lansam weh. Ninga jaku Lansam nya tadi dia orang indu. Nya baru iya ada bekali iya nunga. Lansam nya tadi. Nyadi tadi lebuh seduai ke bejaku nya julan tu sigi agi melakang ke iya tang diatu iya nya tadi udah nunga ke mua iya ngagai Lansam. Gali meh Lansam ngimbai aku uji kita nya deka mulai kediri lagi. Lama amat endur tua betemu baru Lansam. Ulih tua sama nganti tiga taun nya munyi ko sida apai. Ku Julan weh. Irau ati orang rindu weh tiga taun nya lama nya ukai nya tiga bulan. Ulih Julan ti ati tua sama udah keran pangan diri. Aku anang agi tiga taun seratus taun ulih meh aku nganti. Asal menua nya amat deka jadi enggau aku pia ku Timah Lansam weh. Au. Nemu ga tudah Lansam taja iya agi biak deh nemu jaku ke munyi nya agi bejaku ngeluit ati orang indu. Oh ninga jaku Lansam nya tadi. Dia ada karam ati tudah julan nya wai. Ninga jaku nya ada tenggelam labuh dalam sungai hin tau. Ba nuan ke laki nya mai meh nuan sam laban nuan mayuh pengawa kena nuan merindang ati. Tang ba aku ke indu. Aku ukai ke mayuh pengawa dikena aku ngelimpangka ati aku. Ujung-ujung ila merampau ku Ansam ngenang nuan. Ukai nya semak-semak menua ne din munyi ku sida apai. Lima hari bejalai ngagai menua kita din baru datai. Ku tudah Yulan wai. Iya pan nyau deka nyabak iya laban nyau sinu ati ne nyebut jaku nya tadi. Julan ti nuan amat sayau ka aku lah. Nuan enda patut mayuh tai dikira nuan. Tuah sama agi biak lalu bedau nemu ngadu ka pendiau diri diatu. Ti baka tuah nya sama udah nemu reti pengidup laki bini. Nyau ku mai nuan jadi diatu. Tang tuah tu nya bangat agi mata bendar penemu. Enti meh wai julan arap meh nuan ka aku. Anang nuan enda arap. Aku taja pa aku jauh di menua bukai tang semina tubuh aku aja ke diau din julan. Ati aku sigi begulai enggau nuan ditu belama. Anang nuan tusah nya aki tua Leligung bisi ngemata ke nuan ditu lalu pia mega endo meni mental batu. Tentu ke iya bisi nyaga nuan. Ti maya nuan ke lelengau. Mansang nuan ke sungai kin kangau ke iya. Ngicha ke iya nya ninga nuan lalu ulih mansut kediri lalu berandau enggau nuan. Pia ko Lansam weh mulut iya bejaku tang jari Lansam tadi sigi lama udah murus tubuh Julan. Tau neh. Iya nyu sinu ati meda tudah Julan nya tadi nyu nyabak udah nya. Nya mah ensam ti nuan udah mulai kediri nya aku sigi nadai pesan bukai aku ba nuan. Jaga meh nuan empu enggau manah manah au ensam lalu anang ngasa ka ati aku ka amat rindu ke nuan. Aku enda pantu nyabung tuai jadi aku endang. Sigi bisi ati sereta aku meda nuan terubah datai ditu enam hari tu ke udah. Aku te berasai tekenyit ati ku meda mua nuan. Meda nuan ketawa bejaku enggau orang bukai. Ati aku berasai ketap-ketap nemu nuan. Tu tuau udah disabung tu jadi. Ati aku nyinah nemu agi ti nuan ninga ka aku ensam. Aku sigi nadai jalai bukai aku sigi munuh diri aku. Tau dinga ke derita aku ila. Akai dai. Sinu tudah julan doi. Kita ke dara nya ti kita bisi dara kita ke indu nya dah. Ba rumah panjai kitai tu nya. Munyi nya ku iya jaku julan tu suba. Ni kita da enggau boyfriend kita suba kala ku nya. Haha ya. Enda julan enda. Anang nyebut jaku nya nuan. Dini aku kempang deka ninggal ke nuan. Aku besumpah sigi sayau ke nuan siku. Anang agi pejalai lima hari. Ka ke dek tisi langit din nuan sigi ku ambi. Pia ku saut Lansam weh. Sepi iya jari julan lalu ningga rusuk iya sereta lalu maut iya semak agi. Hee nya mung tek sigi giga da pinta ne pia bakih. Iya unggal. Huh. Sam. Enda aku nyada diri enda suah entu betemu lalu begulai enggau nuan. Betuah meh aku ansam mpi lalu beringgap enggau kita. Pia ku Julan weh. Julan ambai aku. Aku pia meh. Di menua aku din. Aku. Enda kala bejaku enggau indu anang agi nyau gali berimbai baka tua tu julan. Nama Ensam? Nadai. Ensam? Nama Julan? Nadai. Seduai iya penyau sama nadai berengu agi udah nya. Bala orang ke rami da baruh ba ruai din tadi agi majak menya kedua weh sebarang iya ke agi ka. Amat tak munyi ku jaku tadi nya tungkah engkechung pulai ke sangkar jaga inu ketan jamah bala sida dia. Au bisi ga bala Iban siku dua weh udah ninduk kediri. Ngicha kena tentu bangat buntau lebuh ke mulai kediri pagi siti. Kira nya dua kali meh manuk mengkukuk kini. Dia lansa empat kenyit nyepi bau iya asai ke diusak orang. Iya perlu tani peda iya nadai ga orang. Pernih iya julan weh peda iya agi jenak enda ari tudah julan tinduk. Lansam tadi nemu hari sigi nyau ka tawas laban iya nya nyau suah ninga munyi manok mengkukuk deh jalai iya perlu ngerak julan. Julan aku angkat dulu oh hari nyau ka tawas. Tai nuan ga ka tinduk-tinduk meh nuan ambai ngagai ke nuan buntau lagi. Ku Lansam wai iya lalu nyium kuyu Julan. Sepi iya jari orang indu ada narit. Eee nyalai dia deh Julan nya lalu nelai iya. Lansam anang ku ai lu angkat. Ila lama tuan enda ba peda. Anang agi begulai baka tua malam tu. Pia ko Julan weh. Nemu mah ku Julan tua ke lama enda betemu dah tu ila. Tang aku enda tau nak pulai ke menua aku kin dulu enggau sida apai aku. Anang tusah nuan ambai weh. Aku sigi datai ngambi nuan. Enti mah ku Julan. Pia ku Lansam, seduai lalu sama begawa enggau pangan diri dikena ngemuaska ati ke deka beserara pagi nya. Ooh enda berasai seduai ke begawa dia tadi entah. Enda nemu mah ni pengelama semadi seduai nyu ninga orang nyu begau tau ngerara ukui berekak ba ujung tanju. Empu aku julan. Nuan enda nyaga diri empu manah. Pia ku Lansam weh sekali agi iya mawa julan lalu nyium siku nya baru. Julan lalu sesiku nya ba. Nyau ka enggai iya ngelengka ke Lansam weh. Lansam penyau labuh megai mata terus tuai meda julan ke nyabak tadi. Sebedau Lansam ninggal ke iya dia Julan lalu nyengkauk ke marik iya ba rekung Lansam. Tu Lansam marik ke sigi selalu dikena aku ari mit suba. Tu tu mai dipulai simpan manah tau. Marik tu meh nyadi ke mua tubuh aku ngambika bisi dipeda. Lalu begulai ngan nuan berari. Pia ku Julan bejaku sereta iya nyengkauk kemari nyeteri ngagai rekung Lansam. Nya alai meda Julan nyabak wai dia Lansam lalu megai jari iya. Lansam penyu sinu amat ati iya meda Julan ke nyabak nyeteri. Enda berasai iya lalu megai jari Julan lalu disium iya. Julan. Badu. Badu nu nyabak au badu badu. Tu nuan mejak nyabak. Aku pun tusah meh aku ninggal ke nuan. Tusah meh aku bejalai pulai ngagai menua aku kin. Enti nuan majak tusah ati tentu nuan nya enda pengerai. Tadi nuan madah ka aku menua kitai ti jauh amat. Jalai pedis alai aku datai ngundang nuan kitu kai. Kelantang ke mati nuan Julan. Ti nuan lantang aku pun lantang meh lalu semampai besampi ke nuan belama tiap hari. Enti tua sama bela lantang tentu maya tiga taun ke deka datai tu ila semina asai tiga bulan aja. Pia ku Lansam weh madah ke Julan. Lansam lalu ngendas ai mata Julan iya ke nyau beterenyui labuh nelusur kuyu iya. Lebuh Lansam ngengkahka sepiak ari jari iya ngagai tikai peninduk, dia iya tak tegama ke utai tak chelap. Peda iya tak bungai. Bungai nya manah amat wai burak perenching. Baka kulat malam ke dipeda kitai dalam petang. Aaa lansam perlu nyua ke bungai nya ngagai julan. Julan tu bungai aku meri ke nuan ngambi ke bisi disimpan nuan belama kena nuan mantup ka pengengau ati nuan ke aku. Pia ku Lansam weh. Nya alai Julan lalu nyambut bungai nya ari jari Lansam. Udah iya peda bungai nya ati Julan pelalu berasai lantang lalu gaga andar. Iya lalu enda agi nyabak baka ke tadi neh. Nya mun Julan ti nuan tok berasai silu ilu lalu lengau ka aku. Ambi lalu peda nuan bungai tu. Pia ku Lansam madah ke julan baru. Ku orang ke empu cherita tu suba tu eh. Bungai nya danjung enu meni mental batu enu riap tampun bubu ngagai Lansam. Ngambi ke bisi diberi iya ngagai julan kena ngenyelap kati julan nya tadi. Nyadi bungai nya dikumbai orang bungai penyelap ati. Nya ga endo meni mental batu ke meri bungai nya ngagai Lansam. Laban iya nyau sinu ati meda julan nya nyau majak tusah nyau majak nyabak deka ditinggal ke Lansam pulai ngagai menua sida iya da Lubok Numpu. Nyadi ku jerita bungai nya lalu disimpan sereta diengkah ke julan ba atas peninduk iya. Nyelai ari kuasa bungai nya meh ti ngasuh julan tu tadi enda bangat kelalu tusah ti ingat tauka ngenang ambai iya lansam. Udah seruai ke begawa pangan diri entari berampas baru dia tungkah aaa lansam tu ka angkat dia lansam lalu mulai kediri ari atas nurun ke baruh ngagai bilik besai. Julan parlu nitih mega entudi ari belakang. Ari maya nya sigi nya deka tampak tanah. Julan lalu enggau indai iya ngadu ke utai dep dapur laban ne sebedau mulai kediri dia bala sida ensali enggau bala ketan bukai ke datai ari menua sida entair deka diberi makai dulu. Nya alai lansam perlu pansut keruai. Peda iya bala sida apai iya enda udah dani magang orang. Bedau tentu lama iga lansam tu udah duduk berandau enggau bala sida sekaban di ruai dia. Dia sida iya meda bala peketan nyau beterudus datai bebai ke utai. Macham utai ke dibai sida ngagai ruai Jawa kiya ke deh. Terubah nya tadi meda utai bansa nya dia Iban nyau bekebengap. Enda nemu nama kebuah sida iya bebai ke utai bansa nya. Laban enti nadai madah dulu. Jawa ke empu rumah tang semina ira rising aja ketawa da penda sida iya. Bedau sempat bala Iban nanya ka pengawa sida ke berangkut ke utai nya tadi dia melapit seduai bukuh. Laban ke sigi jampat agi ari orang bukai ngereja pengawa tauka bejaku ne lalu sama bediri seduai iya. Eh uji angkat deh bakih ku bukuh sambil narit jari melapit. Meda baka nya pa melapit lalu angkat. Bah bejaku deh ka kitai bakih pia ku bukuh ngasuh melapit bejaku. Au meh. Aaa tu baka nya ga bala madik baka kami ke bebaik ke utai tu nya. Nya aum kami kediri tu enda temu kita. Kami nadai madah ke bakih kami jawa laban kami tu deka ngasuh kita nya tekanyit. Nyadi kami tu semua kami ke udah datai di menua kita din suba sigi deka malas pemanah budi kita enggau kami. Baka nya kami udah mai utai ti diberi kita pia ga kami nya deka malas pemanah budi kita. Nya alai utai tu lagi deka kami beri ngagai kita magang. Amat meh nya enda manah baka utai ke diberi kita ke kami tang kami arap ke kita nya tadi meruan nyimpan utai tu ila. Awak ke kitai tu meruan ingat kediri ke udah begulai sejalai udah mega bemusuh bepantap pia ku melapit weh. Orang lalu ketawa ninga jaku melampit nya tadi deh madah ke udah bemunsuh udah bepantap. Amat meh nya deh. Bukai nya bula deh Iban enggau Peketan dulu ari nya sigi te selalu belaban enggau pangan diri. Ari nya iya lalu bejaku baru nyadi udah tu lagi awak ke kami tu meh nyua ke utai tu ngagai tiap iku kita ke datai. Pia ko melapit bejaku. Alai orang perlu betempap jari ga alu gaga ngi chapuh meh. Nya pemeri ka diterima sida ba Iban lebuh ke pulai hari lebuh numpu suba. Udah nya sida perlu meri tiap iku Iban utai ke dibai sida nya tadi. Mayuh utai nya nadai sebaka dini nya lah da sebaka. Au bisi nya duku menya bisi nya sangkuh menya bisi nya basung menya enggau mayuh macam utai bukai meh. Keba semua Iban weh 120 iku semua sida nyiku jerita. Sama bisi ungkup magang disediaka bala beketan. Au semina tudah unya meh nadai laban inya bungkuk kesulah duai iya. Au nama digaga meh bala Iban nerima utai nya tadi. Udah tembu nyerahka pemeri sida ngagai bala Iban dia Jawa tuai beketan pan lalu bejaku baru iya. Aku meri besai terima kasih ngagai bala aku iya ke udah. Malas pemanah bala menyadi kitai ari Lubok Numpu din. Amat munyi ku jaku bakih ku bukuh nya tadi seruai melapit. Tu nya endang utai dikaumka sida kediri nadai madah ngagai aku. Nyadi aku empu enggau madik isan tauka isan aku tu ensali. Udah betukarka pesaka ke pemadu besai dikena kenuai iya begempungka bansa kitai awakka kitai nya tadi enda agi belaya. Nya alai sama-sama meh kitai ila sama ngingatka pengawa kenuai ke udah dintu tiga taun ari diatu. Maya nya ila meh kitai. Semua deka meda penguai begulai pesaka nyadi siti aja. Pia ku Jawa weh. Iban enggau Peketan lalu betempap jari. Sama bela gaga ati ninga jaku tuai sida iya. Nya alai benung sida ti agi chapuh tempap jari nya tadi dinga kenu orang ba bilik. Piak da nyuruh rauh ngasuh sida ke lelaki nya betanggung kasi keruai laban sida iya nyuka makai pagi sebedau bala sa ensali tu mulai kediri. Ya nyalai kitai nibuh enggau bala ketan iban makai meh kitai au. Tu nya ditembu ka kau nangka tu dulu meh 45 tu. Okay ya. Ji kitai bereja jaku ketan neh. Nya meh aku laban nadai kala meda. Beketan tulin da nya alai sida ai bejaku enggau kitai, jaku kitai ke nya alai kitai pedis meh ka ngambi jaku orang menua nya. Tak nak achau au aaa ni buah pa kitai belajar ka jaku beketan nya jaki kitai unja ni lepa ne. Udah nangkup sulah nya kira kuda meh nya dia kitai nyatup ka bansa kitai enggau bansa beketan. Badu agi belaya kitai nya alai ka sekali tu. Tusun ti ke 45 diketu ku aku naka tu au. Mupuk dulu aku. Bye bye. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi dipurih, bisi dipantih, bisi titi, bisi ditali, bisi dichuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah jangka ubah ganti jangka kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke indu ngetu dulu bejaku Kita ke bujang ngetu ke kenang Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Tumas oh tumas aya tumas tegung laka uchu damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becherita Sama ninga kitai oai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh tumas aya tumas tegung laka Bejuluk tegung remaung sana Bujang lelang tampak rita Tegung remaung panggau Bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelah sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungai tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebih ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta anak mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 anang sapa nyengena ini indah lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu. didinga. Oh, ha! Tumas, oh Tumas, aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Teguh Laka bejuluk Teguh Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Oh, ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.